דער הייליגער חזון איש האט געזאגט אז ס'פאלט איינער ביי א שידוך זאל ער עס תיכף אויספירן, זאל פארציילן א מעשה דער חזון איש איינמאל ביינאכט איז אים בייגעפאלן א שידוך פון א א בחור מיט א מיידל מ'קען עס מ'קען עס אנטראגן און דער בחור איז שוין געשלאפן די מיידל איז אבער אויף געווען און ער געוואוינט אין שכנות פון חזון איש, חזון איש איז אליין געגאנגען אויפגעוועקט דעם בחור און עס איז מיר בייגעפאלן א גוטן געדאנק א מיידל זי נאך אויף האט ער געזאגט וואש די נעגל וואסער און געגאנגען ווייטער אראפ פון בעט, מאכט דיר צורעכט, און די חזון איש איז געגאנגען ביינאכט, ער האט זיי ארויסגעפירט ביינאכט זאלן זיי גיין שפאצירן, ער האט זיי נאכגעוואקט וועגן יחוד, אזוי ברענגען זיי די חזון איש, האט זיי דארטן ביינאכט תיכף האט ער זיי נאכגעוואקט, און די שידוך איז געווארן תיכף. ער האט עס תיכף געזאגט, עס איז מיר בייגעפאלן א געדאנק האב איך עס קיין ממש נישט געוואלט לעכטיגן קיין איין רגע, עס קומט אסאך מאל אויס מען רעדט וועגן שידוכים, מען רעדט צו איינעם, זאגט ער איך הער, איך הער, איך הער, ס'איז עפעס א מין ניגון וואס מען זינגט, מען דארף דארף מאכן עפעס א ניגון, די היינטיגע די היינטיגע composers דארפן מאכן ניגון אויף איך הער, איך הער, איך הער, דער דער חכם זעצט זיך אוועק צוזאמען מיט זיין חכמה, זעצט זיך אוועק דארט ביי זיך אינדערהיים, און זיי הערן, אה, האסט נאך עפעס צו זאגן? האסט נאך עפעס צו זאגן? מיט א געשמאקע, מיט א געשמאקן attitude. און איך וויל זאגן פאר די אלע הערעריסטן, ס'איז וויכטיג זאלן עס וויסן, די די טאטעס און די מאמעס, ס'איז מיר מורא'דיג וויכטיג, איך וויל ברענגען, איך וויל ברענגען, זייער קלאר לייגן, איך בין נישט איינגעשטעלט אין קיין school, מיין כרגע האמיר עס נאכנישט אפען קיין school, אבער אין א ישיבה בין איך יא איינגעשטעלט, און איך וויל זייער קלאר זאגן, ווען די טאטע און די מאמע זיצן מורא'דיג באקוועם און זיי זאגן איך הער, איך הער, דא נאך עפעס, איז דיין בחור אויפן front? א בחור דארף וויסן דאס האבן געהערט פון אונזער רבי זכרונו לברכה האבן אייביג געהערט אז ווען ס'קומט צו שידוכים דארף מען אנקוקן דעם בחור ווי ער שטייט ביי א מלחמה אויפן front, נישט יעדער סאלדאט ווערט געשאסן אויפן front, ניין נישט יעדער סאלדאט, אבער מען ווארפט bullets און מען ווערט געשאסן, ווען א טאטע מאמע זאלן וויסן מיין זון, מיין טאכטער, אין די היינטיגע גאס, די היינטיגע וועלט וואס איז דא, די נסיונות וואס איז דא וואס איז קיינמאל נישט געווען, ווען א טאטע מאמע זאלן זיך אריינזעצן אין school, אריינזעצן אין ישיבה, מיטלעבן די נסיונות וואס בחורים מיט מיידלעך גייען היינט דורך, וואלט קיינער נישט געענטפערט די פערדעריי, איך הער, כ'על שוין זען, האסט נאך עפעס? די אלע משוגעת'ן, דאס איז. קראנק אויפן קאפ, מען דארף זיך נעמען אויסהערן שידוכים און באמת מיטלעבן, מיטלעבן אביסל וואס עס גייט פאר, מען כאפט נישט וואס גייט פאר, און אזוי האב איך שוין אמאל געזאגט, פאר דו זאגסט איך הער, דו האקסט אראפ דעם טעלעפאן אויפן שדכן, הייב אויף דיין טעלעפאן, call דיין טאכטער אריין אין דזשאב און פרעג איר, זאג נאר לעכטיגקייט, איך מעג זאגן פארן שדכן איך הער, אדער אט דו ביסט מסודר? זאג מיר ביסט מסודר? אלעס אלעס קלאפט? דיין אפיס איז מסודר? די filters אלעס יא? די נסיונות זענען מסודר? אה! אלעס מסודר! קען זיין קענסט זאגן איך הער. call אריין דיין בחור אין ישיבה. רוף אים צו צום טעלעפאן. פרעג איך מעג זאגן איך הער? פרעג דעם שאלה. על כל פנים. כ'ווייס נישט איך בין אריינגעקומען דארטן. סתם אזוי איך וויל צוריק קומען צו די נקודה. so מערטשעם בעזר השם דאנערשטאג עט זיין דא אין ספינקא בית מדרש מערטשעם אין קרית יואל יעדער איינער געלאדענט ווער ס'קען קומען זיין צוגעשטעלט מערטשעם טועם צו זיין בעזר השם אלע געברויכן זיין צוגעשטעלט טאמער איינער האט מורא צו מאכן א טעלעפאן call זיין מענטשן זאלן מאכן פאר אים די טעלעפאן calls אויפקומען מיט גוטע געדאנקן מיט סייעתא דשמיא דער אייבערשטער העלפן ס'זאל ווערן אויסגעפירט שידוכים אזוי ווי איך וויל בעטן נאך בתי מדרשים וואס קענען עס טון זאל דער אייבערשטער העלפן ס'זאל ארויסקומען די ריכטיגע זאך דער שליימער רב רבי חיים זאנענפעלד זכרונו לברכה איז באקאנט האט זייער שטארק עוסק געווען אין עניני שידוכים, ס'איז געווען ביי די ערשטע וועלט מלחמה עכטע שווערע צייטן, ס'איז געווען איום ונורא, ס'איז נישט געווען קיין געלט, דער עולם האט נישט געוואלט חתונה מאכן, מ'האט נישט געוואוסט וואס גייט זיין, איך יפול לדבר, דער עולם איז געשטאנען אזוי אין די זייט, מ'האט נישט געהאט קיין געלט, פלעגט ער ארום גיין ער פלעגט ארום גיין צו יעדן איינעם, ס'איז ממש, ער האט געזאגט אז עס איז מען ווערט מקיים וואס חזל האבן געהאט געזאגט מיום שפשטה מלכות הרשעה דיני שנגזר על עצמינו שלא לישא אישה, ער האט געזען אז ס'קומט א געפערליכע געפערליכע זאך, איז ער געגאנגען צו מענטשן נאכגעפרעגט דו האסט א טאכטער, דו האסט א זון, ער האט אנגעהויבן צאמקראכן די האקן אין שידוכים, פלעגט ער זאגן א געוואלדיגע געוואלדיגע זאך האט ער געהאט געזאגט, אזוי אזוי ברענגען זיי אז דאס איז געווען זיין גאנצע מציאות, האט ער געזאגט אז ס'איז א תיקון פאר זיין נפש, ווייל אזוי ווי ער, ממש נישט געוואלט נעמען שדכנות געלט, אזוי ווי ער האט חתונה געהאט נאך די צוואנציג יאר, זאגט ער האט ער געוואלט מאכן א תיקון פאר זיין נפש, זען חתונה צו מאכן ביי די אכצן יאר בחורים מיט מיידלעך, און ס'איז א געוואלדיגע זאך אז מ'זאל עס קענען טון. מ'רעדט פון תיקונים, אונז שטיימיר יעצט, מ'גייט אריין קומענדיגע וואך גייט מען אריין די ימי שובבים, ס'איז באקאנט, הייליגער רבי אונזער ספינקער רבי זכרונו לברכה, ער היט אים קום זיך שואל עצה זיין, און האט אים זייער שטארק ארויסגעהאלפן ביי א שידוך, און באקאנט ער האט אייביג געזאגט ביי שידוכים מיין טיר איז אפן 24 שעה ביי שידוכים, און אידן ווערן טאקע געהאלפן ביי זיין ציון, מיט די באקאנטע סגולה פון נגאלו נא, אידן גייען דארטן, טויזענטער טויזענטער אידן גייען און זעען געוואלדיגע ישועות, אותות ומופתים עניני שידוכים, האט ער געהאט געזאגט אז, נאכגעזאגט פון הייליגן ראפשיצער רב, אז ס'איז א געוואלדיגע תיקון פאר דעם חטא איז א געוואלדיגע תיקון אויסצופירן שידוכים. און איבערהויפט אז מ'גייט אריין די ימי שובבים און דאס איז א געוואלדיגע מציאות אז מ'קען זיך אוועק זעצן א הכנה אריין אז מ'קען אויפטוהן שידוכים, טוהן וואס מ'קען טוהן, ער האט זיך זייער געפרייט ווען ס'איז אים אויסגעקומען א געלעגנהייט ער קען עוסק זיין אין א שידוך איז געגאנגען עד הסוף וואס ער האט נאר געקענט טוהן, און איך האב דאס שוין נאכגעזאגט אז דער רבי האט געזאגט פאר א איד אז דאס שטייט באקאנט אז אז שטייט פון אבן זכרון א בעלזער רב, דער בעלזער רב האט נאכגעזאגט פונעם הייליגן חוזה אז אויספירן שידוכים איז א סגולה פאר גוטע קינדער, דער רבי זאגט ער געהערט ביים קהל יצחק אין שטוב האט ער געהערט אז ווען א איד פירט אויס דריי שידוכים איז עס א סגולה פאר קינדער תלמידי חכמים. אזוי האט ער געהאט געהערט ביים קהל יצחק אין שטוב האט ער אזוי געהערט. על כל פנים, דאס האב איך געהאט אויך נאכגעזאגט א איד האט מיר פארציילט א איד א גרויסער שדכן אין ווילימסבורג, ר' מענדל מאיר ווייס זאל זיין געזונט און שטארק האט מיר נאכגעזאגט בשם א גרויסן שדכן, ער לעבט שוין נישט הרב הצדיק ר' מיילעך בערגער זכרונו לברכה, האט ער מיר געהאט געזאגט אז דער רבי האט אים געזאגט אז ווער ס'פירט אויס א שידוך באקומט אזוי א פראצענט, ביז צען דורות באקומט ער א פראצענט פון אלע גוטע מעשים וואס די אלע קינדער און אייניקלעך טוען.